Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue dans cette nouvelle vidéo destinée et consacrée aux voies de la dégradation du glucose. Alors, on va suivre le plan suivant. Premièrement, on va commencer par les voies principales de la dégradation du glucose. Puis, la glycolyse comme étape commune entre la fermentation et la respiration. Puis, on va parler de l'oxydation de l'acide pyruvique au niveau de la mitochondrie. Après, on va parler de la voie de la fermentation. Et on terminera par une comparaison du bilan énergétique entre la respiration et la fermentation. On va commencer la première partie, les voies de la dégradation du glucose. Donc avant d'entamer cette partie, j'aimerais bien de faire un petit rappel sur la respiration. Donc au primaire, l'ibtida'i, on a dit que la respiration c'est une inspiration et expiration. Ça veut dire inspiration shahiq et expiration zafir. Alors, cette respiration se déroule normalement au niveau des poumons, surtout au niveau des alvéoles. Si on fait un grossissement au niveau des poumons, on trouve des alvéoles pulmonaires, asnakh ri'awiya. Au niveau des alvéoles pulmonaires, donc ils se font des échanges gazeux, tabadulat ghaziyya. على مستوى الأسناخ الرئوية. On voit ici que les alvéoles pulmonaires sont vascularisées. فيهم بزاف د العروق الدموية. Ça veut dire qu'il y a des échanges entre les alvéoles et le sang. ما بين الدم والأسناخ الرئوية تحدث هذه التبادلات. L'échange des gaz se fait bien sûr entre le sang et les alvéoles. إذن هذا التبادل تتم بين الأسناخ والدم. Plus précisément, c'est l'oxygène qui est inspiré et va entrer de l'alvéole vers le sang. Vers le sang, alors que le CO2 il sort du sang vers les alvéoles, puis il va rejeter à l'extérieur. Donc on va suivre l'oxygène qui est transporté par le sang. Alors l'oxygène va être transporté par le sang بالضبط au niveau des globules rouges على مستوى الكريات الحمراء. إذا الكريات الحمراء هي اللي غتنقل لنا الأكسجين على مستوى الدم بالضبط الكريات الحمراء. دونك كيتسموا لي globules rouges ou bien les hématies ou bien érythrocytes. Alors هاد ثلاثة د الأسماء راه كيعنيو كريات حمراء. globules rouges, hématies, érythrocytes. Donc il va être transporté par les hématies. Plus précisément, شكون اللي غينقل هذا الأكسجين هذا؟ بالضبط واحد البروتين une protéine اللي كيتسمى طبعا الخضاب الدموي. واحد البروتين يوجد على مستوى الكريات الحمراء يسمى الخضاب الدموي en français hémoglobine. Donc l'oxygène il est transporté grâce à l'hémoglobine qui se trouve au niveau des hématies. هذا الخضاب الدموي راه مهم جدا لنقل الأكسجين. يوجد على مستوى الكريات الحمراء. Alors l'oxygène va être transporté vers la cellule. Donc acheminé vers la cellule. دابا الدم غادي يوصلنا الأكسجين إلى الخلايا ديالنا. Donc il arrive à la cellule, il va entrer dans la cellule. On a déjà dit que le glucose également, مواد القيت اللي شفنا فيها الجلوكوز حتى هو il a été acheminé vers la cellule. Donc هنا كنلقاو بلي راه الجلوكوز كيمشي للخليه والاكسجين كيمشي للخليه. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il y a une relation, كاينه علاقه
entre l'utilisation de l'oxygène et la dégradation du glucose. إذا ما هي العلاقة التي تربط استعمال الأكسجين على مستوى الخلية مع تفكيك الجليكوز من أجل إنتاج الطاقة؟ واش كاينة شي علاقة ولا لا؟ دونك هذا الشيء غادي نشوفوه. دونك on verra après au fur et à mesure de notre traitement des parties de ce cours, on va répondre à cette question. غادي نجاوبوا على هذا السؤال. La deuxième question qu'il faut poser ici, سؤال آخر كيتبادر للذهن هو l'oxygène. Quel est le rôle de l'oxygène dans la dégradation du glucose? Pourquoi on respire? علاش حنا أصلا كنتنفسوا? Pourquoi on ne peut pas vivre en absence d'oxygène؟ علاش ما يمكنناش نعيشوا مثلا نحن بدون وجود إلا ما كاينش الأكسجين؟ alors هادشي يخلينا كامل نبحثوا على الدور ديال الأكسجين. Donc on verra après donc le rôle de l'oxygène et on va répondre à toutes ces questions. إذا هاد لو كور هذا راه غادي يجاوبنا على هاد الأسئلة. علاش الأكسجين ضروري؟ وشنو كيدير هاد الأكسجين؟ فاش كيتدخل بالضبط؟ وما علاقته لا ديغاداسيون ديال الجليكوز اللي كتخلينا ننتجو الطاقة على مستوى الخلية. Le glucose, lorsqu'il entre dans la cellule, il va subir une dégradation. Ça veut dire ملي غيدخل الجليكوز للخلية غيتعرض للهدم. Pour faire extraire de l'énergie potentielle et la transformer en énergie chimique sous forme d'ATP. لأن قلنا أن الجليكوز فيه طاقة كامنة donc l'énergie potentielle. باش الطاقة الكامنة تستفد منها الخلية خصها تبدا تحولها ل ATP. donc باش تحول هذه الطاقة الكامنة ل ATP خصها تبدا ديغرادي لو جليكوز، خصها دير ليه واحد الهدم. الروابط الكيميائية ما بين الكربون عناصر الكربون il doit être dégradé. D'accord? Alors si on prend une cellule, voilà, d'un نوع الخلية. Bien, la cellule, comme vous savez tous, elle est constituée d'un certain nombre de constituants. comme مجموعة من المكونات، مجموعة من العضيات si on veut dire, hein, les organismes cellulaires. On a ici la membrane plasmique, le cytoplasme. Et on a le noyau. Et bien sûr, à l'intérieur, ici, c'est le cytoplasme. Au niveau du cytoplasme, il y a des organettes cellulaires, plusieurs organettes cellulaires, l'appareil de Golgi, le réticulum endoplasmique. Mais nous, on va se focaliser sur la mitochondrie. هذا العضي ديال la mitochondrie مهم بالنسبة لهذا le corps ديالنا ديال l'énergie. Pourquoi? Parce que la mitochondrie, c'est le siège de la production de l'énergie. la mitochondrie هو المصنع ديال الطاقة، تما فين غتكون عندنا الطاقة بشكل كبير ديال الخلية. Alors, si on fait un grossissement au niveau ici du cytoplasme, voilà, on a un membrane plasmique. Ici, c'est le cytoplasme. Mais on va nous utiliser un autre terme, hyaloplasme. Ou bien cytosol égale hyaloplasme. Alors, qu'est-ce que ça veut dire l'hyaloplasme? L'hyaloplasme, c'est le cytoplasme sans organite cellulaire. الhyaloplasme بالعربية كنقولوا جيب لنا الشفافة، سي هو السيتوبلازم بدون عضيات. إلا حيدنا دوك العضيات الخلوية بحال الميتوكوندري الريتيكولوم ايتترا، إلا حيدناهم لا سيلول من السيتوبلازم اش غيبقى لنا الhyaloplasme. D'accord? Voilà. L'oxygène entre dans l'hyaloplasme. هو دخل دابا جا من الدم دخل لا سيلول. D'accord? Il va subir une dégradation. غادي يتعرض dégradation ou bien oxydation, الهدم. Alors, la première étape qui va subir au niveau de l'hyaloplasme, c'est celle-là. Ça veut dire que le glucose il va être transformé en acide pyruvique. Le glucose va يتحول l'acide pyruvique ولا كنسميوها les pyruvates, acide pyruvique, حمض pyruvique. D'accord? Alors, le passage du glucose à l'acide pyruvique, nommé هاد ليطاب هادي كتسمى لا غليكوليز، انحلال الجليكوز، مرحلة انحلال الجليكوز من الجليكوز كيعطينا كوم برودوي فينال لاسيد بيريفيك. هاد ليطاب هادي
il se déroule au niveau du hyaloplasme. كالدال على مستوى الجبلة الشفافة hyaloplasme. D'accord? Après la formation de l'acide pyruvique, la cellule elle a deux choix. خليها عندها جوج ديال المسالك ديال لا ديغراداسيون ديال الجليكوز باش تخرج منه الطاقه، حيت دابا الاسيد بيروفيك مازال فيه الطاقه، خص مازال يتفكك باش نخرجوا منه لو ماكسيموم ديال الطاقه. داكوغ. الوغ هاد لي دو شوا اللي كاينين ولا لي دو فوا ميتابوليك، جوج المسالك استقلابيه، سوا كو لاسيد بيروفيك غادي يتحول ليتانول او بيان لاسيد لاكتيك. الوغ الا مشى الجليكوز في هذا الاتجاه هذا في هذا لي فوا ميتابوليك عطانا في الاخر ليتانول او بيان لاسيد لاكتيك في اليالوبلازم، هذه كتسمى لا فيرمونطاسيون. اذا نسميوها لا فوا دو لا فيرمونطاسيون، مسلك التخمر. بيان سور هنا قلت لكم في البرودوي ايتانول او بيان اسيد لاكتيك. علاش؟ حيتاش لا فيرمونطاسيون فيها جوج لي تيب، فيها فيرمونطاسيون الكوليك تخمر كحولي كيعطينا l'éthanol. On a une autre fermentation, c'est la fermentation lactique. تخمر لبني كتعطينا في البرودوي l'acide lactique حمض لبني. Voilà pour la fermentation, ça veut dire la voie de la fermentation. Faites attention, hein, la fermentation, elle commence dès la dégradation du glucose. ماشي من l'acide pyruvique l'éthanol, hein, راه باديه هنا. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la glycolyse elle fait partie de la fermentation. La glycolyse داخله في la fermentation. Ou bien l'acide pyruvique il va subir ou bien il va choisir une autre voie, c'est la voie de la respiration. Donc l'acide pyruvique il va entrer au niveau du cytoorganite, c'est la mitochondrie. L'acide pyruvique entre dans la mitochondrie. C'est-à-dire que les autres réactions vont être faites ici, au niveau de la mitochondrie. Voilà. Dans ce cas-là, on parle de la voie de la respiration. Voilà, c'est la même chose également. La respiration, elle commence dès la dégradation de glucose. Ça veut dire que la glycolyse, elle fait partie également de la respiration. On remarque que la glycolyse, l'étape de la glycolyse, elle est commune entre la fermentation et la respiration. هذه المرحلة هذه راه مشتركة، سواء نخليها غدير التنفس ولا التخمر، لا بدا تدوز من المرحلة المشتركة اللي هي لا glycolyse. C'est clair? Bien. Donc voilà, la question qu'il faut poser, c'est dans quelles conditions la cellule choisit la voie de la fermentation ou bien la voie de la respiration. في أي ظروف خلية كتختار هذا المسلك ولا هذا المسلك. Bien. Alors les voies métaboliques, المسالك الاستقلابية, comme je disais tout à l'heure, on a la respiration. Dans quelles conditions la cellule choisit cette voie? Qu'est-ce que ça veut dire la respiration? دابا حنا راه دخلنا للتعريف الشامل ديال لا respiration، ماشي فقط تبادلات غازيه في الاسنان الرئويه، الان غنمشيو واش كيوقع بالضبط في لا سيلول. فوالا لا respiration باش تكون خصنا ان ميليو ايروبي في وسط حي هوائي، خص يكون الاكسجين. الوغ الخليه خصها الاكسجين حتى تيكون الاكسجين كتاخذ هاد لا فوا ديال لا respiration. Alors qu'est-ce que ça veut dire la respiration? C'est une dégradation complète du glucose. هدم كلي للجلوكوز bien sûr dans un milieu aérobie avec libération de l'énergie. De l'énergie, ça veut dire طرح ديال طاقة على شكل ATP et des molécules minérales dépourvues de l'énergie مع طرح بقايا معدنية لا تزال تختزن الطاقة اللي هي طبعا بقايا معدنية خالية من الطاقة، ما بقاش فيها طاقة، اللي هي CO2 والأكسجين. alors سميناها une dégradation complète، يعني دوك الروابط ديال الجليكوز
ils vont être dégradés غادي يتهدموا كاملين حتى في الاخر غيبقاو لنا كنواتج كم برودوي CO2 et H2O. C'est une dégradation complète. داكشي علاش قلنا هادو راه مابقاش فيهم طاقه، يعني مابقاش فيهم طاقه كامنه، ميمكنش مازال نخرجوا منهم طاقه ديال لا تي بي، كنسميوهم مواد معدنيه خاليه من الطاقه. داكور. Alors la respiration, الشرط الاساسي c'est la présence d'oxygène. Maintenant, on va parler de la deuxième voie, la fermentation. Dans quelles conditions? Dans un milieu anaérobie. Ici, aérobie. Ici, anaérobie. Anaérobie, ça veut dire في وسط حي لا هوائي ما فيهش l'oxygène. On a quoi? On a une dégradation incomplète. واحد هدم جزئي غير كلي du glucose avec libération de l'ATP. Toujours on a libération de l'ATP, mais cette fois-ci, libération également des molécules organiques, minérales, des molécules organiques contenant encore de l'énergie potentielle. لا تزال تحتوي على الطاقة الكامنة. هنا خالية من الطاقة لأن هدم كلي. هنا كتعطينا كوم برودوي طاقة ولكن مع دي molécules organiques باقا فيها الطاقة. بحالاش؟ بيان سور بحال l'acide pyruvique, l'acide lactique et l'alcool اللي هو éthanol. L'alcool هو éthanol. Alors, bien sûr, la condition la plus importante ici, c'est l'absence d'oxygène. N'étiquons une absence d'oxygène. Attends, la fermentation dans un milieu anaérobe. Donc, pour mieux comprendre, je vais essayer d'expliquer par cet exemple. Pour mieux comprendre, je vous donne cet exemple. Si on a un morceau de bois et on fait une combustion complète, s'il subit une combustion, on aura vers la fin quoi? On aura des cendres, الرماد. نبدا نحرقوا فيه في الاخر نلقاوها الرماد. Bien. Alors باش يكون عندنا une combustion complète, il faut bien sûr un milieu aérobie, c'est l'oxygène. Il faut تفاعلات الاحتراق كيخصها l'oxygène. Bien. هاد لي صوندر الرماد الا خديناه ومازال كنحرقوه واش غيتحرق؟ ما غاديش يتحرق. بوركوا؟ باسكو سو سون دي موليكول مينيرال. داكشي اللي بقى في الرماد راه غير ماده معدنيه خاليه من الطاقه، ما بقاش فيها طاقه مازال. داكوغ. Voilà, c'est ce qui se passe dans le cas de la respiration. هادشي اللي كيوقع في la respiration. Le bois هو اش؟ هو le glucose. S'il subit une dégradation complète, il va donner quoi? Il va donner CO2 et H2O. CO2 et H2O, ce sont comment dirais-je, des molécules minérales dépourvues de l'énergie. Voilà, on prend le même exemple, le bois, mais cette fois-ci dans un milieu anaérobie. C'est-à-dire ما كاينش عندنا الاكسجين ولا الاكسجين قليل. Bon, on aura quoi? On aura une combustion incomplète, يحترق غيكون غير كامل لانه اكسجين قليل. Et le résultat, c'est pas les cendres, غادي نلقاو charbon, الفحم. Alors الناس اللي كيقادوا الفحم راه تيديروا هاد العمليه هذه، كيديروا واحد لا كومبيسيون انكومبليت، كيبدا يخليو عندك الخشب يتحرق ولكن ما تيخليوش حتى تيولي رماد، شويه كيغطيوه بالتراب، دونك الميليو كيكون فيه الاكسجين قليل كيبقى شابون. الوغ حنا ملي كناخذوا الشاربون ولا الفحم وتنشعلوه كيشعل وكيزيد يعطينا طاقه باسكو باقا فيه الطاقه. Voilà, donc on dit que ce sont des déchets organiques
يعني مادة عضوية لا تزال تختزن طاقة pourvu أنا قلنا دي pourvu يعني ما بقاش فيه هنا pourvu يعني ما زال فيه pourvu de l'énergie. D'accord? C'est la même chose qu'est-ce qui se passe au niveau de la fermentation. Ici, sur le glucose. Cette fois-ci, il va donner quoi? Il va donner, que ce soit l'éthanol, la fermentation alcoolique, ou bien l'acide lactique, la fermentation lactique. Ça, l'éthanol, l'acide lactique, les deux, elles portent bien sûr, elles emmagasinent de l'énergie. مازال فيه طاقة الكامنة. Bien sûr, une combustion incomplète. Voilà, donc pour mieux comprendre la différence entre la respiration et la fermentation.